Mibawa television tabiranso di programu yani yokondedwa The Gospel God. Ntamene tituti makhala tikuntumikira ambuye kudzera maimbidwe ya nthawi iliyonse ndituti makhala ndi atumiki osiyana-siyana amene amabwera pano kuti tikhalire limodzi kumulemekeza ambuye. Timanena chachikulu chimakhala ndithu kumkweza ambuye kuti ulemerero wake utsike, nkhani ndi matamando ndi malemekezo, komanso kusendera pachifupi ndi ambuye. Ndikulandireni Blantyre Lilongwe Mzuzu angakhale kunja kwa dziko lino, kuphatikizanso pa social media nonse amene mukutionera usiku wa lero. Kadala ndithu ndi evangelist ya Peter Sambo. He's an evangelist, komanso is a musician, pamwamba pa zonse is also a journalist. Ndi madzulo ano tikhala ndithu tili ndi Peter Sambo amene akhale akutitsogolera malemekezo komanso matamando amadzulo ano. Amayenda abamba mana wa dada. Ladies and gentlemen, ndiyitane Peter Sambo pa stage nthawi ino ndithu ya madzulo amene tifuna timtamande ambuye. Peter Sambo. Hallelujah. Takulandirani. Sio mwambezi. Mukhale masuka. Nthawi imene anthu amayiyembekezera Peter Sambo ambiri ndithu anaona kalekale komanso kumvera kalekale nyimbo za Peter Sambo. Lero ndithu muli live pa Mibawa television. Uthenga umene ndithu mwatengera anthu ndi uthenga wanji madzulo ana? Uthenga wanga ndi wochepa, umene nayamba nawo utumiki kalekale ndi wachepere. Uthenga wake amanena kuti sayiwale ambuye Yesu akubwera. Chilichonse mikupanga, even album imene ndikutulutsa pano ya zakumwamba imene sinatuluke tipange launch pompano mu August muno, ikunena kuti tisayiwale kumene tikupita, chifukwa dziko lapansi likoza kutengera chonongeko nthawi yochepa. Chifukwa tikuyiwala maona ngati kuti chokuthandiza kwambiri ndi ndalama imene ukufunayo, kuyiwala kuti ambuye akuyitana iweyo kuna kuti usayiwale tsiku likubwera lidzafuna moyo wako. Chabwino. Amayi ndi abambo, ladies and gentlemen, tifuna ndithu tiyambe program yathu imene tikhale tikumulemekeza ambuye. Komano tisanayambe zonse tiyeni tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikulemekezani chifukwanso cha nthawi yopambana imene Mulungu tinangoyerekeza, koma inuyo Mulungu mwayikwanilisa. Tili pano kufuna Yehova kusaka anu kudzera maimbidwe, kuti tikupemphera Mulungu kuti mukhale patsogolo pathu, mupezeke inuyo, muyambe nafe komanso musirize nafe, mukhale maimbidwe athu komanso malemekezo athu. Yehova mulemekezeke chifukwa tikuonani Mulungu mukhala thandizo kwa wina aliyense. Onse ophinjika Mulungu mukhala mukuwachitira modabwisa, onse omangidwa Mulungu mukhala mukuwamasula, onse amene akufuna chiyembekezo Mulungu mwapasa chiyembekezo kudzera malemekezo ndi matamando a usiku wa lero. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Mtumiki, bwalo ndilano. Kaya madzulo abwino nonse amene mukutiona kaya pa TV ya Mibawa komanso amene muli m'manyumba mwanu, tikulandireni ku program ya lero imene ya Gospel God. Ine ndabwera pano ndi cholinga chimodzi chokuti tikumbutsane kunena kuti ulendo sunathe. Timatokumana ndi zambiri, koma ndithu tsiku limodzi akadzabwera mwene wake ambuye Yesu adzapukuta misonzi yonse, ndipo mafunso ena omwe tili nawo adzayankhidwa tsiku limenelo. Kodi bambo anga anamwalira bwanji? Kodi ambuye Yesu munamve pemphero langa? Ndi ambuye adzayankha tsiku lake akadzafika. Go di ambuye ndilo we
adzapukuta misonzi yonse mafunso omwe tilinawa adzayankhidwa akadzabwera iyeyo akadzabwera adzapukuta misonzi mafunso omwe tilinawa adzayankhidwa ndiyete masangalalo kufika kwake tikotere tiye limodzi kaya uli kunyumba mafunso ako adzayankhidwa oyabona mama ebona mama ye mama ye haiwe imva chintu china chimene ndachiona ndiye misonzi ya muntu wa bambo anthu nipofika bambo kulira ndiye kuti zinthu zayipilatu ai popeza dziko silitakumvetsa inu limangoseka koma akadzabwera adzapukuta misonzi yonse mafunso omwe tilinawa adzayankhidwa akadzabwera iwe akadzabwera adzapukuta misonzi yonse mafunso omwe tilinawa adzayankhidwa. Hey guys, do you just here? Sambo, iwe. Bye. Ai. Chintu china chimene chandidabwitsa ine ndiye misonzi ya muntu wa bambo anthu nipofika bambo kuzingwa ndiye kuti zinthu zayipilatu popeza dziko silitakumvetsetsa amangoseka adziyawo eya akadzabwera adzapukuta misonzi yonse mafunso omwe tilinawa adzayankhidwa akadzabwera komano nemadziwa akadzabwera ndizanyadira yoyo sanzo tembenuka ngati ulibe vuto telemuka tsika akunama satana wachekerera kapa tawi mafika tsika oh yeah akadzabwera adzapukuta misonzi
mafunzo omwe mafunzo omwe tilinaowa atayangirwa akazawera atapukuta misonzi yako mafunzo omwe tilinaowa atayangirwa akazawera akubwera ndi amakuwuzani kuti mutakumana ndi zonsezi mutakumana ndi izi anthu kumanda akagwera apo akuti zikatherapo amakuwuza kuti ayi usadandaule iwe ndi nyali yowalitsa dziko lapansi osadandaula iwe ndi nyali yowalitsa dziko lapansi mphepo ziwomba zibwera zipita koma ngati iwe uyimebe isazime nyali yako usayilole izime nyali yako moto ukayatsa umaukupiza kuti uyake kwambiri yatsa kupiza moto wako uyakebe Church, Sambo, ay, like that. Look at me. Daima pano papili lalitali, donyo mulambende la yasionine. Ine diendo mo panda mantandi kutiwa sine muntu wambandine kazembe difenyali yo wali satiko chisanole mafuta titele difenchere woko mesandi Sambo. Iwe Kristu kudziwa maso atiko lonse alipaife kuti antutiwa pasema yangoya ukagwa Bwana wetu kausagone sasa fumbi pitiliza ulendo amvibene maso atiko lonse alipaiwe kuti antu uwawalisile ukagwa kupunjwa zukaiwe sasa fumbi pitiliza ule poti nifenyali yowalisatiko Salole mafuta atizere Tifenchere woko mesandiwo Sherehu ugwire nchito yake Tia Sambo Mai Kodi nchere rumaoneka oka Kodi uwo Olo yibise nyali Masunzo ati
lisangafanane ndiulemelelo ulikudzawo dziko lapansi lilikudikilila chivumbulutso cha anamulu ifeyo difenya yowalisadiko tisalole mafuta atidere difenje okometsandiwo zero ukwirechitoya. Let me show you something. Let me show you something. Yeah. What is that? Clara, I'm not talking about my boy. Listen. Mazunzo wadzikoli asakupangitse kusiya Yesu kutsatila awo ulendowu ndiwaye kaye usanamizire diawo ukagwa Bwana wetuka usagone hai aliyense amagwa aliyensa mapundwa aliyensa magwa nditutigulina asakonamize kuti moyo wawondi wamya asakonamize kuti nthawi zonse zimawayendera Sawizina amagwa hey. Koma mama Yesu amatutsa mawazutsa difenyali yowalisatiko chisalole mafuta atidere difenje okometsandiwo Chereo, ugwire chitoya Potindi wenyali yowalisatiko Usalole mafuta akutele Difenje wokometsandiwo Chereo, ugwire
nchito yake ainjeleho ugwire nchito yake bambo njeleho ugwire nchito yake mama njeleho ugwire nchito yake inu njeleho ugwire nchito yake anu njeleho wako sister njeleho wako uteteze mchele wako ugwire nchito yake ayi njeleho ugwire nchito yake. Ndakhala ndomalandira funso limodzi koma ndifunse kuti kodi nyimbo ya monga mufunira ija munayilemba bwanji? Ndene mauza anthu kunena kuti inali nthawi imene ndinafika pa mapeto pa nzeru zanga kunena kuti ndayesa ichi pandekha kuzayesa icho chilichonse nkumakanika ndinadziuza ndekha ndati izi sindimusiyire mwini wake. Ndi uthenga wathu masiku madzulo ano musiyireni mwini wake zina zikalimba akhale monga afunira. Monga mufunira dikalega shisi wano monga mufunira atate muchite nane monga mufunira dikalega shisi wano Monga mufunira
komwe mulipo kani nyumba mwanu mukuonera Mibawa TV Gospel Gold. Nthawi zina sufunika kuti akuchita kupempherera, nthawi zina umangofuna kudziwa kuti nyengo zimene zikudutsa mozo zimatha kuchoka zokha ngati iwe wamutayira mwina wake Ambuye. Nthawi zina kungozitaya, kungomutayira iwe nkufatsa kukhala pambali kumamuona kuti apanga bwanji kuti situation yangayi, achita zotani Ambuye, agwira pati Ambuye, chifukwa ine mtengo ogwira sindikupeza. Imakwana nthawi imene ndo mamuza yendani Ambuye kuzani mitimayo kwezani akugwa patsani sompamvu yendani Ambuye kuzani soyipa zonse tengani mtimawu ukale wanunoka monga mufunira inuyo monga mufunira Yesu monga mufunira shitani nao awo monga mufunira tate akudze ni mai yao monga mufunira taonani akusowa ntchito ao monga mufunira takudzani banja ilo monga mufunira. zimateka zimachitika. Munthu wokuti unkonda Mulungu bwinobwino ndikufa ndithu, zimachitika. Munthu wokuti umankonda Mulungu bwinobwino nkudwala ndithu, zimachitika. Munthu amankonda Mulungu bwinobwino zinthu osayenda, zimachitika. Ndi nyengo kumangozivomera. The next song, it's my very first ever song, which I did in the year 2002 from our album. It's still the very best song on my heart. You can put your hands together. Still do that, whether you're at home or in the studio tonight. Mbuye Yesu palibe ofana naye, analenga tu wa mwezi nyenyezi zosowa zako akwanita
usavutike ndimaganizo kawa mavuto tulakwa iye akulandila msolo wako maso wake Yesu alipampeta abetsela mapembero atu alipano lichozizwa chako azayanga amava maso wake Yesu alipampeta ambetsera mapembero atu alipano lichozizwa chako azayanga amava bajamuna likadansi kake kinakake Tanja la tate silofupika Kutula Yesu limambe secha Disola kenzo limawona Machimo atu alikanita Mulungu atu kwa ana aki Chimondinyo si maso Maso wake Yesu alipampeta ambetsera mapembero atu alipano lichozizwa chako nyanga ama maso wake Yesu alipampeta ambetsera iwe ambetsera mapembero atu alipano lichozizwa chako azayanga Guarda pempela kosalekeza Sambo mavuto avonse sazengeleza mavesera kwanake atamangirako Yesu alipampe ambetsela mapembero atu alipano lichozizwa chako Yesu maso wake Yesu alipampeta ambetsela mapembero atu alipano lichozizwa chako azayanga ama put your hands together like that Guarda pempera kosalekeza Muzembuye mavuto sazengeleza mavetsera kwanake atamangilako Divangoda maso wake Yesu alipampeta ambetsera mapembero atu alipano lichozizwa
chako yanga amamba 2002 production. Today it's live on Mibawa TV, wherever you are. Just connect with the grace and the anointing behind this song. Because I have had many testimonies because of this song as well. It changed me. Yesu mazo wake, Yesu alipapeta, ambetera mapembero atu, alipano ndichozizwa chako, azayanga amamba. Maso wake, oh, ambetera mapembero atu, alipano ndichozizwa chako, azayanga amamba. Hallelujah, hallelujah. Ndukubira unati mukudalisika. This is Evangelist Peter Sambo mtumiki. Ziri bwino kwambiri. Tindi ma viewers anthu ambiri ndithu amene akondwa nawo show makomenti ochuluka. Akomano mwina tisanapitirire mwina ndingofunsa be mafunso awiri funa kuti munasowa pakatipa. Sitikuziwa kunena kuti ziya ameneyo zili bwanji. Akulu namba kuimba zaka 20 chani pa ndiyeno tsopano munthu kamakula udzingomanga bezo mwezo usakalime udzingokhalira pa stage anadya Chifukwa anthu ndiye akuti anakusowa. anapita ku skulu ndiye munthu umene udzikhala ni ma break ziupatsa moyo wako ndondomeko. Apa ndipangiza skulu, apa ndipangiza wana, apa ndipangiza banja. Ndi nthawi yakwananso kuti ayi ana ophunzira ine ndiyambenso. Zikuoneka. Anthuso ndiwo akondweranso. Chabu mwachilaso za nyimbo yanu mwanena kuti album mutusa album posachedwa pa. Sizwa kunena kuti album imene mwanena kuti ndi August. Asimikizireni anthu kuti no muli nyimbo zanji makamaka uthenga umene mwatengera makamaka Malawi. Album imeneyi dzina lake ndi Zakumwamba. Ndimafuna nditchule kuti Zakumwamba ikutanthauza chani. Ikukamba zokuti ndinakuwuzani kuyambirira kuti ulendowu anthu amaona ngati kuti ndi wa dziko lapansi lino. Ndimanga chinyumba chachikulu ndikhalemo. Ndigule chigalimoto chopuma adzindikamba. Ndipange zakuti anditame. Ayi ulendo wotu ndi wakumwamba. Ndi zinthu zonse kuchita dziko lapansi zilo zakumwamba. Ndi album imene tikupanga launch mu August pa Lilongwe Golf Club. DVD ndi CD yomwe kapena imeneyi akunena ni manager anga sindodzera kupanga zotani. Ine ntchito yanga kungopita ku studio kukayimba. Chabwino. Komanso tili ndi ma viewers apempha nyimbo zingapo makamaka nyimbo zimene agwa nazo mchikondi akuti monga mufunira komanso nyali ndi nyimbo imene munangomaliza pomalizira apa akuti nyimbo zimene zonso muthaso kwabwerezera. Ndeno mmene tikupitiriza show paliponse amene mungathe kulowera ndithu anthu apempha nyimbo zimene zifuna nyimbo zanu anazisowa komanso performance yanu anthu anayisowa. Ndiye tikupitira kuti tikhoza kupitiriza program yathu amayi ndi abambo tikupitirira madzulo uno ndithu kumulemekeza Ambuye tikusogozedwa ndi Evangelist Peter Sambo amene akutisogolera nthawi imeneyi yamapembedzo malambira timanena kuti chachikulu kumakhala kumulemekeza Ambuye komanso kuti ulemerero wake usike. Ndikupitira kuti mudalisika mukhuzika komanso Ambuye akumasulani. Zikoma kwambiri. Kaya kunchinji muli bwa? Kaya kunzuzu anthu ali bwanji kumeneko. Ndikudziwa kuti ambiri maonera Mibawa TV. And program imene ya Gospel Gold panopa ili pa mtima panga. Ngakhale kuti tinatopa mayendedwe kuthamangira kuno. Komano bandi iyi ndikufuna titangoyiwombera m'manja mapaderadera ndithu. Chifukwa ndithu bandi ya Mibawayi tizibwera. Ndithu. I love these guys. Tachiro chaka china panopa. Ino June tu. Chaka machirowa June. Mukumva zimene onera pa TV komanso pa Facebook. Mukumva amene akunena anthu akunowa.
akuti chaka tichiloweretu pano. Ukuti chaka cha boma cha ndalama. Kagwireni ntchito kuti ndalama zibwere. Osangolowera cha boma yayi. Tachilowa chaka china eti. Hey. Everybody, put your hands together wherever you're seated. Clap them hands together like that, like that. Can we go up, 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 jump, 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 up, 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 jump, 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 up, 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 jump, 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 up, up. Listen. Chaga chapida chojina li chosabuta. Somewhere now nazina li zola buda. Di chaga chome jani si andi mapuzo. Chopet and tell me chopere get some mutu. Polinga lila somewhere na kumana nazo. Di chachi mwiram pingon di mulungu wanga. Koma bovo mereza kule pela kwanga. Hey, up, pull them up. Sakaye Jesus ojakoto Dipome unga teku wana bino lomwe Jesus ochomwe jiri muri solanzako Inoni tawi yokazi itantendele Kwa mulungu komanzo kwa winani zake Kukonza somwe iwe suna chite wino Kuyamba moyo what's up plano Tachino wataka china musaye Let's go! Can we check this song in a reggae version? Can we put it in a reggae version a little bit tonight? Are you sure? Can we put it in a reggae version tonight? One time, up, oh no, up, like that. Soldier on, like that, soldier on, like that. Turn around, 1, 2, 3, yo, like that, like soldier on, like that, soldier on, like that. Are you still there? Turn around, 1, 2, 3, hey, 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 hey. I told ya
deserve an award. Mr. President. Mr. President, I deserve an award. Oh, yeah, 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 yeah. Koma tachilo, tachilo, tachakatina musayeze. Ziwa moyo wanga, zindikila, iwe iwe. Poti yantu yena, anagona, anagona. Koma alinawe chifundo iwe. Sanzo, can we dance? You're a man. Tonight I'm privileged to have one of my friends, one of the people we started music together in Malawi. Muntu amene tinayamba naye nyimbo ku Malawi kunoko. Ine ndulusa albamu yanga yoyamba 2002. Iwo akutulusa albamu yawo yoyamba. Chiteka family akutulusa albamu yoyamba. And the Dear and Anglican Voices akutulusa albamu yawo yoyamba. Tonse timajambula studio imodzi, Rem Studios. Mundilole ndimuyitane nzanga wapa mtima komanso nzanga amene takulira limodzi kumangokulabe imvi nkumayamba kumafunsana kodi iwe zamba zambiri bwanji. Please put your hands together for Dennis Kalimbe of Dear and the Anglican Voices. We want to do this song together right now. Sachilo achakachira musayeze chapafupi. Moyo wanga zindikira ndi chisomo cha Mulungu. Antu yena anagona tuloto zaweweranza. Alinicho lingana weta wuta wuta. Yo! That man Peter Sambo is my friend. Amene wabwera zali maso ina lero. The essence of this song is that you should remember chaka chikamata kodi ndapindula chani. Chaka chikuta osapindula kalikonse every year uli pomwe pacha kumadzifunsa weka kodi chaka chatha kudzipanga audit weka. Suri nyimbo timangopangira anthu asangalale koma at the end of the day mudzipange audit. Are you still there? People here, are you still there? People in the houses, are you still there? Those watching in various places around Malawi and around the world, are you there? That's the message I'm trying to give you tonight. That whatever you do, make sure you're making progress. Make sure you're making profit.
sikunade sikunade ambuye yesu abwera ambuye yesu abwera ambuye yesu abwera ambuye yesu abwera osayiwala Brian osayiwala achikunu osayiwala Janeti noyo sayese shapafupi antu yena amwalira tinkacheza nawo sochonchi sana sange moyenera utawonani anatela kuti alindicho lingana wecha uta kunyumba kwanuko yeah. Tia This program was 8 hours. Mulipobe kapena magona mulipobe Yesu akubwera mulipobe kapena magona mulipobe Yesu akubwera oh Yesu akubwera ambuye akubwera iwe uye akubwera iwe ayo God loves you. Don't let anybody tell you he doesn't. He loves you. Ababa timba nyimbo inakete bali njira ntanda imene li title track yaba muyamunga mufunira koma anthu ambiri simunaidziwe ndiye tikavina nyimbo iyi tikapumbira pang'ono kulowa so after 10 minutes. Ena fetu maulendo watu na atali kwambiri kulemba mabuku watu hata kulemba mabuku osa kwana track ina iliyose that's all get up kutaliko kutiko la kutalilo aye tima
telling you, zokoma zidakalipo. Tamuona mbele ni manja Yesu Kristo. Put your hands together for Jesus. Panopanda pasira busa. Amena kuendetsa mwambo seu kuti ticheze pang'ono. Hallelujah, hallelujah. Ndikupira kuna kuti mukusangalala kwina kulikonse kumene muliko. Show imene ndithu tindipita Sambo mazulo ano ndithu amene akutisogolera nthawi imeneyi ya mapembedzo komanso malambiro. Timanena kwambiri kunena kuti no gospel God tinayika ndicho linga chino kuti tifikire anthu ndi uthenga wabwino kudzera m'mayimbidwe. Nkhani yake ndithu imakhala kumulemekeza Ambuye komanso kumvera uthenga ukhawo yayi. Timenera ndithu tidziwe chimene uthengawo watinyamulira. Ndewa abwere pano wapereka mauthenga osiyanasiyana kudzera mu nyimbo. Thimu yake imene wakunyamula madzulo ano kunena kuti no tidziwe kunena kuti tili masiku osiriza. Tonse tikamakhala tizidziwa kunena kuti ulipo ulendo umene tikudikira. Tonse ndicho linga kuti no tsiku lina ndithu tizasangalale tizakhale ndithu mu ulemerero wake. Ndiye imene akupita kapomona abweranso pompano ndithu kuti abwere atipasenso nyimbo zina zingapo zimene makamaka inuyo onera mwasankha. Ndeno mwina tithangolimbikitsananso ndimo amene yakupezeka pa Jeremiah 33 verse ya 3 akunena kuti muyitanire pa dzina langa ndipo ndizamva. Taona nyimbo zambiri zimene waimba pano zikukamba ndithu zokhulupirira Mulungu. Pali nyimbo ina yake imene anena kuti khala chete makamaka nyimbo imene kuti adzayankha mavuto ako amene ukuyenda nawo, mavuto amene ukumana nawo, nyengo zomwe ukumana nazo, Mulungu amayankha. Ndichifake verse ya Jeremiah 33 verse ya 10 akuti mundiyitanireni ndipo pa dzina langa ndidzakumvani ndi kuyankha kululanso zinsinsi zimene zili zolakika. Tikudziwa kuti tikudusa nyengo zosiyanasiyana zimene ndithu miyoyo yathu ikumana nazo. Ndili pano kungomulimbikitsa wina wake pamene ndithu tikumvera uthenga umene ukudzera m'mayimbidwe komanso ndimulimbikitse wina wake pena pake kunena kuti pamene tikuyenda mu nyengo zosiyanasiyana zilibe kanthu kuti mukuyenda mu nyengo za mtundu wanji, zilibe kanthu kunena kuti mukumana ndi mavuto anji, zilibe kanthu kunena kuti no mwakumana ndizokhoma za mtundu wanji, koma chomwe chofunika nchoti tikhulupirire Mulungu. Mawu Mulungu ndithu amatisimikizira kunena kuti uku ndiko kulimbika mtima kunena kuti ngati tipempha kwa Mulungu timadziwa kunena kuti akutimva, ndipo ngati akutimva timadziwa kunena kuti chimene tapemphacho tili nacho. 1 John 5 verse 13 ndi 14 ndiye madzulo ano ndithu mene ndanena kale. Peter abweranso pompano kuti ino ndithu atimalizire nyimbo zimene makamaka inuyo okondedwa okonda kuonera Mibawa television mwasankha. Mwinanso ndingonenapo kunena kuti ngati mufuna kulowa nawo program ineyi pali manambala ndithu amene amakhala akuluka pansipo ngati mufuna kuzatenga nawo mbali kukhala ndi performance pompano pa Mibawa program ineyi ya gospel God ndino masuka ndithu. Mukhoza kulumikizana ndi manambala amene mukuona pa screeniwo mukatero ndithu akupasani komanso mukambirana kunena kuti dongosolo lake likhale lotani. Zochitika pompano pa Mibawa television. Amayi ndi abambo ndisachedwe ndithu ndimuyitaneso Peter Sambo kuti abwere pompano pa stage kuti apitirize ndi program imeneyi ya malambiro komanso malemekezo. Nkhani yake ndithu ndimene gospel God pompano pa Mibawa television. Mtumiki 1 2 hallelujah. Amen. Koma zili bwino Kwambiri. ngakhale simunatipasa mpato kama madzi koma ife timwabe madzi atigayira pompano. Now tikuthokozeni nonse ma viewers a Mibawa TV amene mukuonera pa Facebook for your comments and komanso kumationera kukhala pamene pokuonera the favorite TV station in Malawi. Akuti creativity that dazzles. Yeah, we are dazzling it. Sikuwala soko. Simukudabwa so. You've been dazzled. Pali mariuke sangapo amene atipatsa, if I remember very well. Akuti monga mufunira. The other one is Adzayan Kamamva. The other one is Ndefenyali. Shabwino. Bwana, in that order. Wow.
Tikareka chisi wanu monga mufunira atate muchite nane monga mufunira tikareka chisi wanu monga mufunira mwazi wanu onditsuke leo monga mufunira mzimu wanu anditsate monga mufunira mwazi unditsuke monga mufunira anzimu unditsate monga mufunira odwala chiritiro monga mufunira ansinga mazulire monga mufunira odwala chiritiro monga mufunira ansinga mazulire monga mufunira ambuye inu chitanirero ona nizonsezi zimene ndidutsa moine ndinavutika ine ambuye alipo wina akutero kunyumbako akona ndinjala oloneba sana watamize alive school fees oloneba sana watamize ai yenda niponsebo kuzali aliense asafike mawa inuyo osamkuza uyo wafika potopa wasia kupempera komwe dipiriritilo limene sana kwere chalichilitilo limene sana pole amsanjika ma
pali chinthu china chake chimene chikuthamangisa anthu ambiri ku chalichi kuthawa anthu akuopa ko chalichi kuja mangoti chalichi kale malo okuti anthu akachirireko anthu akuthawako chifukwa chakuti timafuna kuti titenge malo a mulungu kumaweruza anthu ena koma zomwe munthu akudutsazo mukuziziwa njira iyi ndi yayitali ndipo mulunguyo tsiku lina lake adzayankha chifukwa iye amamva. Special request for our viewers on Mibawa TV Gospel Called. Come on, go back with me in the days up to 2002. I was a little boy. I used to cry a lot. Do you yes believe you'll find nae analenga tu mwezi nyenyezi so azako akanita usabuti endi maganizo kawa mabuto tulakwaniye agulandila toloako maso ake Yesu alipapeta apesera mapembero atu alipano lichozizwa chako yanga amamba maso ake Yesu alipapeta apesera mapembero atu alipano lichozizwa chako I'm telling you, then you can feel a time manager. Kuchekula Tamfaiwe Sanja la tate Silofu vika Kutula Yesu Lima vetela Lisola kenso Limaona Koma maximo Atuli wale kanita ifeo Ifeo Ditate watu Timoni nyansi Masoa Masoake Masoake Yesu alipa Ambetera Ambetera Mapembero atu Alipano Lichozizwa chakore Yesu Masoake Masoake Yesu alipa Ambetera Ambetera Mapembero atu Alipano Lichozizwa chakore Go ahead. Maso ake Yesu alipampeta ambetera mapembero atu alipano lichozizwa chako atayanga Yesu maso ake Yesu alipampeta ambetera Alipano lichozizwa chako yanga amamba
Azayanga amanga, Azayanga amanga. Ndifenyali nyimbo ina yapempherwa ndifenyali yowalitsa dziko. Ndene mafunso onena ichi, ena ake odziwa kulemba ndi odziwa kunong'ona pokumva nkhani akuti Peter Sambo wasiya gospel music zabodza. Munthu umasiya chinthu chimene ulicho, koma just because tikanati gospel artist akakapezeka function ina yake timamunena, komano oyimba zakunjawo akapezeka ku gospel ayi ndithu tonse ovina limodzi zasiyana pati. Pano pa aliyense ndi oyimba basi. Can you lift up the light, Clara? Light, light, light. Wala you, wala. Tahim fano papili lalitali, donyo mulambendela yakumamba. Dienda mopanda mantandi kutiwa, sine kape, dine kazembe. Divenyali alitsadiko, tisalole mafuta atitele. Difencere okome sandiwo, cherewu uwire nchito yake. Wampa iwe Brian, iwe Jesse kunyumba kwako, inu anagama nyumba manumo, osataya nyari yano. Zima ngonisekesa maso sikolonze alipaine kuti antudiwa pasema yangu koma ukagwa bwana wetuka usagone pompo wapo sata fumbi osambaza yao difenyali showali sadiko sisalole mafuta asisele difendere okome sandiwo chereu ugwire nchito ya poti ndifenyali showali aiti salole manuto difendere okome sandiwo chereu ugwire nchito yake. I'm telling you. Where's Tazo? Gani pina ba? Inavunika. Satana ampa kuwawa. Aga golobe nyanja leki Malawi amene. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay.
Zamba iwe. Mazunzo atikoli sangafanane jiule melelo ulikuzawa zikola pansi lilikudikira Sivumbulutsu. Chanani. Saiweyo. Tia. Tia. Ay. Ay. Sisalole mafuto atitele Zifencheve wakombe tomia Shelemu Rienchito yake Aibo. Let me tell you something. I want to sing a song. Matsula unanimba nyimbo ya muntu mmodzi amene ndimamudandaula kwambiri moyo wanga. Timakonda kumauzana kuti aka timbe nyimbo limodzi kaka. Iye kaka timbe nyimbo. Kaka tulendo uwu. Ndifuna timbe nyimbo imeneyi zapadziko pa Isona Drungu. Imene imandikhudza, imanditekesa, ndodzati wina wake nayeso athandizika naye. Zapatiko anzanganza chape bado winandu badwa winandu bita Zapatiko zanganza chape Zapatiko anzanganza chape bado winandu badwa winandu bita Mujitira njizo za jabe aiwe kwada pansi nupembe somwe uso aja utasamana yai amapatsa ibo amalanda Zapatiko zanganza jabe aiwe kwada pansi nupembe somwe uso aja utasamana yai amapatsa ibo amalanda Zapatiko zanganza jabe Wala ni malemba akwaniritsidwa dziko lapansi yazangandi kondo soka ai
We're going to do one more song. Or two. Yeah, or three. I don't know. The producer will tell me the time. All right, thank you. Thank you for the requests you've given us tonight. I think we're going to play you Tachilo Chagachina. We thank God that we're in the year 2023. Kuti nene chilungamo taluza nzatu ambiri kuzisuzo oimba abusa to COVID-19 pakati pa kunabweraso timati chani Napolo kaya Hurricane Fred. Many people have died. Koma inu muli moyo pene bwet. Sikuchenjera, sikuchuka, sindalama, sikukongola. Nde ambuye basi. So you have to celebrate this song with meaning in your heart. Everybody, I wish it was 31 December tonight, but here on this TV, we are making 31 December today. Up, put your hands up, put your hands up, up, put your hands up, put your hands up, somebody. Can you go like this? Can you do this with me before we start singing? Whoa. Some hip hop up in here, up in here. Back, front, back. Some hip hop in here, up in here. Gospel. Shagaja pida Georgie nali just sakusa. Somewhere down as in ali zola pula. Lichaka chome yandi si yandi mapuzo. Chopetsu zelu ni chopwe take at some mutu. Bulinga lila somewhere down kumana nazo. The touching ramping on the mungu wanga. Koma, the tati, ha. Iwe kunama ye. Tachi no achaka china musayese. Tiwa moyo wanga, chinikira. Poti antiena, anagana, tulo. Koma nawe choringa, nawe tauta. Are you still there? Inositawi so yamalo tana chala. Yamawa tatakaye chisoso chakocho. Dipome unga teku wana wino lome. Chisoso chili mutiso lanzako. Usamangoti uyo. Awina uyo. Nanga iweyo bwanji. Zako bwanji. Osangoti uyo. Wina so uyo. Mzakata ya uyo. Bagaliti. Tatino achaka china. Sayese kaba. Tiwa moyo wangu. Sindikila iwe.
right. For those people who are in the hall tonight, I've held your requests. I think I've done requests for the people on Facebook, the people that are sending texts and all that. Thank you very much for attending tonight's show. Tukuthokozani manyumba monse mene mulimo papanga attend show imene ya Mibawa TV Gospel Gold. Ifeyo takondo wambiri kukhala pano nanu timasowa atu anthufe tikulima atu anthufe. But we love to worship the Lord. We love to dance for the Lord. We love to sing for Him. Anthu otera kusowa masiku ano. Ndeni ngofuna nyimbo imodzi yotsiriza amene atapemphe nyimbo imeneyo ndimva kuti nyimbo yake ikhale chani. Hallelujah. Ziwenda kumeneko. All right. Mwina ndaitane abusa. Musankhe nyimbo imodzi wanthu. Fuka ena kutchula ina. Imodzi. All right. Abusa kusankha somonga mufunira, eh?
May God bless you. Thank you all for coming tonight. Thank you viewers for watching us tonight. My name is Peter Sambo, and I remain a Christian and an artist. Extraordinary. God is great, and all the time I give you back to the host of the show. God bless you. Thank you. Hallelujah, hallelujah. I hope you have enjoyed the show tonight. Hallelujah. Atsogoleri mwina musanapite mwina anthu angodziwa kunena kuti panopa mukupezekera kuti komanso ngati pali ma contacts amene angathe kupezani nawo popezabe ndi nthawi yetu imene yapitapo. If we are in transition kuchoka kumene timalima kutipuza timalima Kasungu. amene akudziwa I was staying in Kasungu because of my wife's work, so we've moved to Mzuzu 3 months ago. Mwina muti tanaso kuplanta yako. But otherwise it will go go. Our numbers, kuti, if you want to reach us, 995 777 247 matipeza kapena 9930 98 999. Ya manager wanga matipeza. If you can just repeat the numbers again, please. 995 777 247 9930 98 999. Ndithu manambala ndamene ngamufuna kucheza nafe na kutiitana kwanu tizaje nawo nkhomaliro tizibwera. Tikuthokozeni chifukwa titakuitanani mwalola kuti mupezeke pamalana. Ndikukhulupirira kunena kuti anthu adalisika nanu kwambiri. Ndikale kwambiri tinakuonani mukupanga perform live ife makamaka komanso nyimbo zanu anthu ambiri anazisowa. Tikufunireni zabwino zonse pamene mukupitiriza kutumikira Ambuye. Tikukhulupirira kuti ntchito imene isinathe uthenga ukupitirirabe. Ndi tikufunirani zabwino zonse pamene mukubwerera komanso pamene muli kampeni yanu imene mufuna mutuluseso aba mwina yasopa. Ndikukhulupirira kunena kuti tizikhala tikudikirira. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. God bless you. Ndimene tamalizira program yathu ya Gospel God pompano pa Mibawa television. Nyimbo zopasa chinyamunyamu. Timanena nthawi yaikuti makamaka kunena kuti timakhala tikumulemekeza Ambuye mosogozedwa ndi oyimba ndithu amene amakhala kutisogolera nyimbo zosiyanasiyana mmalemekezo komanso mmalambiro. Ndikuthokozeni chifukwa munapanga chisankho chokhala pamenepo kuonera Mibawa television live on Facebook komanso mmanyumbamo mmakwalala ndi mmalimanamo. Ine mmalo mwa onse amene agwira ntchito madzulo ano ndikuthokozeni komanso ndikufunireni zabwino zonse amene mukupitiriza kuonera maprogramu osatira pompano pa Mibawa television. Tisanatseke tisamalize zonse popeza tinayamba ndikumitanira Ambuye. Tiyeniso tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristu mwana Mulungu wa moyo tikulemekezani chifukwa cha nthawi yopambana imene Mulungu ife tinangoyerekeza koma inu Mulungu mwayikwanirisa monga inu mawu anu matisimikizira Yehova. Kwa ife amakhala amaplani koma kwa inu ndiko kukwanirisa. Tikuthokozani Yehova chifukwa kulemekeza dzina lanu. Chifukwa munali nafe pamene timalemekeza malambiro dzina lanu. Mulungu takuonani mukhala nafe. Tikukhulupirira kunena kuti moyo wina wake pena pake Mulungu wasinthidwa. Mulemekezeke mutamandike pamene tikupita kapumula. Tikupemphera chitetezo chanu chikhale ndi wina aliyense Yehova amene anali pamalano komanso amene amationera. Mulungu muyang'anire miyoyo yawo kufikiranso Yehova tizakumane mu dzina la Yesu Kristu mwana Mulungu wa moyo tapemphera ndi kukhulupirira. Amen. Tikufunireni zabwino zonse amene mupitiriza kuonera Mibawa television, creativity that does souls. Bye bye.